Дьааҥы куоратын кэрэ-бэлиэ күнүн көрсө айар тыл илбиһигэр итиэннэ дьикти дорҕоон абылаҥар улууска конкурстар биллэриллибиттэрэ. Олохтоох поэттар тылларыгар элбэх хоһооннору ырыа гынан көтүппүт мелодист Николай Слепцов номнуо икки хоһооҥҥо матыып суруйан бэлэмнээтэ. Бастакы ырыам «Дьааҥым куората» диэн. Ол хоһоонун билигин Дьокуускайга олорор Анатолий Бояркин диэн бу Дьааҥы куоратыгар эмиэ үлэлии сылдьыбыт музыкаҥҥа эмиэ билигин хоһоон үчүгэй хоһооннору суруйар. Киниэхэ акаастаабытым. Оттон иккис ырыам буоллар эмиэ бу Евдокия Рожина диэн бу Дьааҥы куорат олохтооҕо, билигин Дьокуускайга олорор. Кини хоһоонугар «Тапталлаах куоратым» диэнин суруйдум. Ыраас уу курдук кылыгыр уустар саха сайаҕас тыла чөмчүүк таастыы күлүмнээн, ханнык баҕарар киһини умсугутар дьикти күүстээх. Кырдьык даҕаны таастаах Дьааҥы сылаас сылгыны биһирэнэр бил балык бэлэхтээх хара сиэллээх дьарҕаалаах Дьааҥы эбэ барахсан дьэҥкир уута көстөн аһарга дылы бу ырыа тылыгар. Үгүс үтүө мааны дьоннордоох үчүгэйи үксэтэр Дьааҥым куората. Онтон уруйдуунабын чочуллубут чорооммун Дьааҥы сирин айхаллаан диэн киһи сүрэҕин ортотунан киирэр эриэккэс тыллардаах ырыа автора Иннокентий Кыһылбаайыкап өр сылларга таска таһаарбакка иһигэр иитиэхтээбит хоһоон эбии тупсаран ырыа суруйарга холоммут. Тон дьон сөбүлээтэ, табыллыбыт курдук дииллэр, тон сорохтор тупсарыахха эмиэ наада дииллэр. Тон биллэн турар ырыа сурулунна да барыта биирдэ дьыылланан хаалбат. Хоһоон даҕаны хаста даҕаны поэттар туохтуубут дииллэр. Онон хин барсыа уонна итэриэхпит дии саныыбын. Вновь зажигает огни в ночь, полярную ночь. Город на краю земли, город нашей любви. В мире краше и добрей не найти земли другой. В песнях наших и мечтах край Олонхо Верхоянск. Дьэ ити курдук саһыл саарба сатыылаабыт мутукчалаах ойуурдаах, ыарҕа талах быыһынан омуннуран ойон тахсан омоон суолу батыһар бүтэй бүөрдээх куобахтаах Дьааҥы сирин ырыа куттаах дьоно айар үлэҕэ куустаран өссө даҕаны истиҥ ырыалары суруйуохтара турдаҕа. Альбина Павлова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Дьааҥы.